Ok na, nyob zoo na yom. Tam sim no kuv yuav coj nej mus saib kuv tam sim no kuv poj niam ua dab tsi na. Ok, nyob zoo na yom. Tam sim no yuav tsaus ntuj lawm thiab kuv yuav coj nej mus saib kuv poj niam seb ua dab tsi na. Ok, nyob zoo na. Ib pliag no kuv coj nej mus saib kuv poj niam ua hauj lwm dab tsi na. Nyob zoo na. Tam sim no mus lawm. Tam sim no kuv poj niam tab tom ntxuav diav tais na. Ok, koj niam, koj dab tsi na? Kuv poj niam nquag tshaj yom. Koj niam, koj ntxuav diav tais los? Puas khwv koj thiab? Khwv tshaj plaws ne yom. Poj niam nquag nquag li no mas thiab tsim nyog ua tus nyab lauj. Kuv poj niam mas nquag tshaj plaws na. Ok, kuv poj niam mas ntxuav diav tais mas ntxuav huv ciab huv tuag li na. Ok, kuv mas kuv yeej tsis tau ntxuav li, noj tas kuv poj niam coj mus ntxuav xwb. Nyob zoo nawb.